El nombre Atl proviene del náhuatl, atl, que significa agua. Agregando el sufijo reverencial, xin, que se pronuncia pero no se escribe, se lee a Atzin. Se puede traducir como el agua respetada, el venerable agua, el agua sagrada. Para los antiguos nahuas, el agua no era solo un elemento vital, también era una idea compleja representada de múltiples formas en sus códices. Los antiguos nahuas no solo escribían con dibujos realistas, sino también con símbolos cargados de sonido y significado. El glifo de Atl es un ejemplo perfecto de ello. Este glifo, con sus líneas ondulantes azules, caracolitos y cuentas en los bordes, es un signo figurativo o mímico, porque representa visualmente cómo se percibe el agua. Sin embargo, como el agua no tiene una forma fija, se adapta, fluye y cambia, este glifo se clasifica como simbólico, ya que su interpretación no es inmediata. Requiere un conocimiento cultural previo para comprender todo su significado. Este símbolo va más allá de su forma, no solo representa el concepto de agua, también puede funcionar de forma simbólica como el sonido A, o incluso como un día del calendario náhuatl, el noveno en su ciclo ritual.